Hi, welcome to my channel, the Machine Learning Engineer. Today, I will explain you how to use Ranchain to create a QA or rack component using your own data. Um, let's move uh, to the topic quickly. Or Eh, uh, well, eh, uh, I'm a, uh, as other o occasions uh, a Pro. Uh, we don't need to have in this uh, in this uh, for this project uh, um, a big GPU. Probably even we don't need in this uh, simple example uh, a GPU. Uh, moreover, we are going to flow the the chunks or the documents that we are going to upload to the vector store into using the, the CPU, you will see that we don't need to do to use even a, a GPU. In that case, well, I'm I'm connected to a T4, but again, it's not gonna be needed case for for this simple project in probably uh, you are using a, a bigger llm to do, to create embeddings or you are using a, a, another components yes I'm, I'm going to show you very simple way to do this to create these components but you use other technologies you may need a gpu in this case you will see very simple very low cost uh, solutions without even the need to, to have a GPU. as in other occasions I give you as well the, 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 links uh, to, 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 get, to have some background of what we are talking about, what is uh, a uh, uh, rack, uh, what is embeddings, uh, what is a question and answering system, the vector stores uh, that are compatible, compatible with LangChain, uh, in this case we are, we are, using Chroma, why? Because well, is simple, free and uh, is doing the job very efficiently. We don't need to, to set up here a, a neo foyer or or elastic or whatever. Or is, is for for this uh, for this example and even for even more complex examples. Chroma is good enough, you know, like face, uh, so they are, uh, we don't need even to use pinecone. Uh, as you know, Pinecon is very powerful, but uh, if you, you have the requirements that uh, happens in my, in my case, that uh, I need to provide uh, solutions that run uh, offline, uh, so well, it's a uh, very good, very good uh, vector store, and uh, again, he's doing the job. <laughs> uh, I, had, uh, I, can say, I can say more. No? We install the libraries, we need to run, the, to run this notebook. Eh? Uh, again, I will, I will post, as usual, the, the notebook later on to the repository and I put a link in the, in the description of the video. We import, well, this is for the local locale, eh, depending where, where you are running. Sometimes I have some issues with the locale. I, I, I learned how, how to avoid them. I'm on the drive, I had some documents in this PDF PDFs, related to LLMs, uh, some of the research papers I, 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 read uh, um, months related to several topics, well, this is what I use, it's an example, you can add your own documentation, and the t here the goal is just to you see how you can act your own uh, information to help the lln to to provide the correct answer ajun ajun nou for sure junou eh know, uh, llens uh, can only answer you eh uh, eh uh, with a uh, with an answer that uh, that is a uh, uh, amount the information that uh, uh, was used to train the that specific model uh, we make uh, some tests uh, in, in you can see that on some of the videos i upload to the to the channels how you can uh, test uh, the hallucinations and also cheetah model and how the models in some cases they kind of the uh, feel the need to answer you something uh, eh? and then uh, they answer some nonsense in many cases no because they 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 don't know uh, the answer and this just simply they invent The, the answer no? and the, the, I mentioned there for example as, asking the model what is the PN of the UK at that time and obviously the, with the uh, even even the models big models like GPT 3.5 Turbo GPT4 they are asking broadly because well the, the information was uh, that uh, was used to train those models uh, doesn't contain that uh, information. en, en, de you show de vídeos Mistral, Lama 2, uh, GPT 3.5 Turbo, GPT 4, they were answering in that case that the PN of UK was eh, uh, Boris Johnson when he was probably two, two years ago. Uh, he, there is, uh, after, after him came two, two, two new PMs to, to, to govern uh, United Kingdom. No? But yeah, uh, for, to, to avoid problems, uh, we create uh, rack tools, rack components that help uh, the elements. Uh, They, they context uh, to answer correctly uh, these kind of questions uh, when uh, you make them to the uh, to the elements in tools like a conversational chatbot or a QA system, question and answer system. And then this is the way that you incorporate a fresh information or additional information to that information that was used to train the model. Whatever, eh, whatever model that you had available on, on, on the market, commercial or non commercial, all of them had the problem. Well, we import the libraries. here i just see we are using seeing uh, the class hugging face embedding from langchain we just take a very simple model uh, and we load it to the cpu is very small model so the the embeddings that we are going to create are i uh, have to say uh, <laughs> related uh, or are uh, the had the quality that the size of the model has. If we use here OpenAI uh, chatgpt 4 to create the uh, embeddings, you probably know that we create embeddings of 32,000 uh, dimensions. Here we are creating uh, embeddings of 384 dimensions. So the quality of the embedding is lower, and also the, uh, all the process is a uh, drive. or uh, suffer for this uh, low embedding dimension. But again, this is just a try. We are just scratching the surface of this topic. We will create other videos where we use uh, more complex uh, uh, embeddings uh, like uh, those that are available, for example, through Olama or even, uh, again, we can use even OpenAI or other uh, offline, online pro, uh, embeddings providers. Why I did that just simply, uh, again, just to show the use case, to showcase uh, this problem. Uh, you don't need, uh, we, we, are, we, don't need to worry about now the quality, just I want to show you the process. We create the embeddings, the model that is going to create the embeddings. I read a, a folder here on my, on my drive, Google Drive. And then you see here the list of documents that we are going to list. You can see all of related to, to LLNs, different techniques, LoRa, Culora, uh, 8-bit matrix multiplication, glue metrics, uh, different language, uh, different models like the Flan one, different models, Bloomberg GPT, well, information that the documents I read, and I recommend you <laughs> to, to read some of them, very interesting stuff. But that uh, that thing I'm very worried. <laughs> um okay here we created a, a splitter eh uh, yeah we are just taking for 2500 uh, characters. Eh uh, we divide the documents in in chunks. Uh, this is how we are going to use here in this loop, no, to split the documents in chunks and for this chunk we will use to uh, we will use to we will use it to create a uh, vectors eh, uh, and this vector will be loaded to the eh, uh, eh, vector store. No? we don't use overlap because here we are not doing summarization, we are just using this chance eh, to create a component uh, yeah, pieces of the of the text that later on are going to be compared versus a question eh, or yeah a question or a query that you are doing to a uh, el elen, no? And this, the purpose of this is just to return the most close chunk of that document or the, a database or whatever you use as a uh, stories uh, that uh, to say help the LLN to uh, provide a correct answer or even give an answer if you are creating system. So we create the splitter we iterate uh, through the uh, folder docs and then we load the pdf uh, these documents have to be pdfs not uh, scanned pdfs i think uh, if you guys are on the videos i uploaded to the channel uh, previously where i speak about uh, osia two documents uh, these documents i'm reading with py pdf loader is only uh, uh, printed PDFs. No? So those documents that are generated with a tool like a printer, PDF printer in, in Windows or in Linux or even PDF writer or something like that. It is a PDF that comes from an scanned documents. This is not going to work. Okay. Yeah, but, again, this is just uh, an example uh, for future uh, videos. We will use more complex uh, uh, how to say, tools to read the information that we need even. Connecting to uh, free sources like uh, wikipedia or socialera. This is only the way how we are going to uh, provide this additional information to the PDF to give them context or to answer correctly the questions. We, uh, we load the, the PDF. we extract the text of the pages, we remove uh, the tabulators, we remove the special characters, we just here the length of the document after uh, removing tabulators and well, we transform the tabs into, into spaces. We remove the special characters and we just print the length of the file. So you have here the name of the file together with the length characters. After that we pass the document after cleaning to to uh, to we uh, also to tell you this is very simple cleaning uh, in a in a production tool we will have to do a more uh, clever. I want to say that uh, cleaning of the document before adding the document to the vector database. We will see later on the what I'm talking about eh uh, de splitter uh, we created uh, the chunks uh, with the text splitter and we had the every document this is now after here we had a a, a langchain document and we had the langchain document to the texts uh, once we have here after processing all the content in the folder we have 734 documents and we create the documents uh, we create the embeddings and we to the uh, database. Then on, once you have this uh, done, you have uh, in this case 734 different embeddings on this database. It, uh, in some cases, you can visualize this in a, uh, with a tool like TSNE or with, uh, you are working, for example, with Neo4j. You can visualize this very, very simple. All these embeddings are different points. You can make very, very, nice graphs to show how the information is related to each other. But again, the, now we have 734 uh, blocks that uh, are going to be used uh, in each query. And then we will compare the query that you sent here versus this 734 in here. By default, we return four, the top four uh, best uh, or more close uh, chunks. Uh, among uh, those that we load to the to the vector store that are close to the question that you are doing here and this is exactly what we are doing here when we uh, search similarity with the question dogs yeah we simply uh, include uh, uh, the the vector store is going to return the dog the land chain dog that is closer the four in this case again is by default the top four documents closest to the meaning by default we are using cosine similarity for this it's just simply comparing the similarity between the vectors so this is transformed to a vector With the same sight that the vectors eh uh, uh, storage on the data, on the on the vector store, al denoghat is doing is comparing eh uh, via cosine cosine similarity to the vectors that we have in the database. In this is where Alejandro and a simple return the for closer, documents or chunks or vectors eh uh, to the query that we are doing. That just we printed in as I said before web well, why we should do a more clever eh uh, eh uh, cleaning of these documents in these cases stellario is very. very so, and we want to answer a question, what is a transformer for example? Is perixili, no? But why we care uh, for example of this, no? This is not giving any added value, you no, to the answer, no? Karimi Mahabadi, probably very, very, it has to be present in the document, but it's not giving us any value to the answer. No? So, it's what I say before we need to do in these cases, uh, and practically in all, all these components, we need to, to first of all understand which kind of documents we are uploading to the vector database and do a clever cleaning of the information that is not relevant and then here there is many things that are not relevant to answer questions uh, probably the, the uh, in this case maybe you are asking who who write this document no and then maybe in that case uh, you can you can get uh, you you need the names of, of some of the participants but, but again uh, Probably you need the, the names of the, the people who wrote the documents, but you don't need the names of the people who is referencing the document. So, what I try to say, in some cases you need to do some additional, more clever uh, cleaning uh, uh, logic to uh, to remove what is not uh, really adding any additional information to the model, no? So, there are citation for example the citations at least that you want to to, to include it for for some on other result. also calculations uh, graphs etc etc well that's all eh so for example, you see here we have we uh, have references to many other documents yeah this is probably uh, son how is creating noise no in the in the uh, in the calculations and also probably in, in some cases will mislead or give you some of the answers and not the, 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 better ones, if you can say that. And okay, that, that's all. Eh? Uh, This is just uh, the beginning of this journey. And we had uh, here is uh, again, we are just scratching the surface of this topic. We will create uh, more complex uh, components uh, with different sources, and then we will see an end to end pipeline or, or chain, like uh, land chain, <laughs> like to say, and how to include uh, information to help an LLM to answer correctly or a QA system like the. we can use uh, this uh, approach for both. And that's all. Thank you very much uh, for um, watching my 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 videos. And again, as you uh, as I the, uh, like the content, just like. And, and to the channel, to do it. Thank you very much. See you soon.